Jotono khulumbai kha Hukumu TV ni bisingti. Sungtini oro Mungia Mayung par oro Mayung bo tongo jong a Mayung no phunukna thaya. Oro Gumati ni Khachuk part 2 shooting khlaina phaimani hingkai chino shooting go tini tongo jong mo film ni update jong ribui thanai tisabrum burum ani logi bo tongo tabu Meghalaya ni phaijak bini bo chini borok no Debbarma no bini bumung hingkai Hiron Debbarma bo Meghalaya tongo bini Meghalaya no bini 3-star hotel tongo bo chini mo shooting go artist side hero ungna bagai bo phaika hingkai tabu bini bisingtui no bono bo bini bukhao chaitok ma tongma bagai boro sokpaika bono satong Jalake hambai chini dara no hamne bagai ke chin dara anu ringman bagai ang bo fiber bai malanya to amre malai kha ang bo jalake an kha tong thoka o Gumati Khachuk part 2 ni shooting khaina nai bo kobongma ei te ani bo kha musma tong bagai ang phai malai pega bo bai te obo hakina chung bo sangte ba bo khauna bagai te lukurong konya mo chungo sino shooting khaina pai mane pore rogo brok te bo sino support khaina bagai asna hambai chin dara hingkai kok borok toke tabu rang puisa banango jong rang sabailai khailai tongo phiaba buini do phana hai hindi rong hai chini benefit krino rok joto jongno comment kaham bai chubanan bagai jong tam khaidai jong tebo agogai thangman abon bagai ang jotono no khulumung yapare ani kok korono mathaka